the Nashɔ, baby, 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 baby. With Nashɔmi, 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 Nashɔmi. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii, wɔmiiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ manye Nashɔmi. Bɔ ni nyɛle bɔ ni mifeɔ lɛ daa otsi lɛ, misɛɛ miidɔ. Ni bɔ ni ole lɛ hot seat ni. Shi ŋmɛnɛ mɔ ni ta sɛɛ mli, hotter, hotter, hotter seat. Ejaakɛ lɛ diɛŋtsɛ edɔ kla, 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 kla. Shi kɛ ona ehiɛ kpoo. Kpoo diŋŋ, ebɛ shi tamɔ kaa. Shi kɛ ole no wɛ fine, kɛ ebɛ bo. No kɛ bo tee. Shi dani mikɛ lɛ baaha nyɛ, ama Liberty Industries Ventures. Mipapa Nii Botwe Laryea, mipapa miibɔ odɛŋ manye. Kɛ nyɛmi yoo actress, bɔ ni nyɛkpasa mi, Yehowa ajɔɔ nyɛ. Miiya Liberty maba, ni wɔkɛ kpoo kɛkɛ amaha nyɛ. Mɛɛ mi miiba. Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ miijije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni oyaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔseɔ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛnamɔ loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔlea akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yeihɔlɔi kɛ yeifɔyei ni miiha fufɔ, kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji otao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛgbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Committee 18 abattoir jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo kɛkɛ. Osɔmɔtɔ, mikɛɛ shaatɔ, ni otsɔ ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Jamestown, fisherman, Nsɔna, fisherman, aye, Jamestown, fisherman, Nsɔna, fisherman, Jamestown, fisherman, Jamestown, fisherman, Jamestown. Wɔŋa nyɛ. Amtsɛ tsɛmɔ. Ama to bi oni o. Na oje oni o. O ha ka wa Jesu. Wane ka je o, obi ka je o sɛ oni o. Mɔ ko fɛɛ mɔ di no dumɔ ji, mɔ ko kɛ bo ba ko bi yɛ di na o di na o. Oh. Fi, obi, fi adi. Ema, oni ko. Ya ye ko fi ko cho, ba te ba to bi. O wula ma ba. Mɔ ko ka wa ka oni o. Okay, wo na, ko fi na wo ka je mi papa je oni o. An na mu so se. Ye, uje, uye di mi di sa, gani le ba wo me. Who is there? Bekai. Ben kɛ bo. Ana. Nimo. Eh. Ah. Oh, kashe, masa. Me kɛ so. Hey. Oh. Sɛbɛ. Nyɛyɛ lɔki kpakpakpakpa. Lɔki lɛ mli ashi ŋtɔ. Ne ma shi jɛ kpa. Ayi. Obaana akɛ nii nɛɛ. Oba bi efee kpa. Mɛni sane? What is your mission? Oh, mission. Ogo, yɛ na Roman Catholic mission daa nɔ hɔ da. Kwɛ, obɛ jɔn. Oh. Uni mi na sa wo. Sɛbɛ. Ahɛri. Ahɛri. Mese. Eh? Ole akɛ he ni odamɔ, edamɔ danger place. Kɛmɔ lɛ, kɛlɛ. Kafee mafia bo kpakpa. Fia bo kaka, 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 kaka. Ikpɔ de biara. Minyɔ papa nyɔmɔ. Sɛbɛ. Fifi ji be na du fia fi. Otɔ tsɔ jɔlɔ. Otɔ tsɔ jɔlɔ. O papa kɛɛ mi akɛ bianɛ otɔ tsɔ jɔlɔ. Bɔna, mɛni misumɔɔ ni miyafo, misumɔɔ ni miba biɛ fɔ julɔ sa, aloo wiemɔ pii. Bɔ nɔ ni owie ŋkɛɛ kɛ forgive and forget. Nuumo kɛɛ, etsu mi akɛ maye, kɛ Ghana. Simple and simplicity. No le fi mi ka do yofu gbe do. Simple simplicity. Simple simplicity be nuka. Otɔ de school, otee school. Ah. Atsɔ bo tee school, otee school. Sɛbɛ fia, fia be nuka, eka mɛni. Mɛni good mood. O papa tsu. Etɔ. Lampard tsu. Ekɛ abo 30. Fia. 10. Kake, kake, kake 10. Ni wie, mikasa na oshwɛ mɛni, onine na wɔfee. Mepa kyɛw ae. Ɔna wɔ. Yɛsoma me koraa na mewɔ. Ɔsoma wo na wɔ. Mete ɔmo fie no, ɛdan no akyi. Ɛhɔ na mete. Ɛdan no akyi. Oh, gbɔtsu yi. Wɔba sika yi mɔ, wɔba. Ni ji gbɔtsu yi. Gbɔtsu yi. Kɛ fioo lɛ ba yo, atsɛ kpɔ, atsɛ gbɛvu namɔ. Tɔ nɔ nɔ tsɛ kpɔ, tsɛ ma kpɔ. Atsɛ. Ekɛ 10 Ghana. Awo sɛbɛrɛ. Obu mɔ. Obu mɔ. Ekɛha lɛ nyɛ. Ekɛ 10 Ghana, ekɛ 10. 10 Ghana. 10 Ghana. 10 Ghana. Ona. Kɛɛmɔ papa kɛse. Nyɛ nɛɛ shi sɔɔ naa. Mami agbo totoro ni eba he olo ɛ. Ekɛ sika ba. Shi ni ekɛ sika ba, mele sɔɔ naa o. Eta mu sɔ gava fu mɛ. Ekɛ sika ba shia. Tɔ. Lo hemɔ. Kɛha lɛ. Lo kɛ lɛ kɛ sɛɛ 4 Ghana cedi. Lɛ gbɔnyɛ. 4 Ghana. Bani atsake ni kɛ 4 Ghana cedi aba, kɛ 4 Ghana cedi. Mabɔ kwɔ sika nɛɛ kɛ bo diɛŋtsɛ kwɛ ji bo. Okwɛ sika tɔ bo kwɛ abele yɛ kotoku mli. Tɔ. Kɛɛmɔ lɛ. Ɛvɔ. Nso meka nkyerɛ wo papaapa. Kaka, kaka. I don't entertain ruffians. Eze nya? Eze nya. Okay. Eze. Cho, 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 cho. Cho. Kuma, fia, fia, ya. Fia, fia, kuma dada. Tɔ. Enye, enye, kuma dada. No, kɛ, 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 lɛ, bɛ, kɔ, lɛ, okɛ, fɔ, fɔ, ma, de, kuma dada. Aha. Yoo, kɛtsɛ, kɛɛmɔ papa kɛse. Makase fioo. Kɛ te shi ɛ. Wa nsɔ. Maba nsɔ naa. Okay. Kɛba nsɔ naa. Koni wɔkwɛ ni wɔkwɛ. Wɔkwɛ ya. Okay. All right. C'est bon? C'est bien. Jamestown, Fisherman, Nshona, Fisherman. Aye, Jamestown. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii, fɔŋ eshwa shi miba, mɛi ni kpasa mi jogbaŋŋ yɛ The Naa Show lɛ mli ji Liberty Industries Ventures. Mina amɛkɛba, amɛkɛ kpoo kɛkɛ ba ni akɛ bɔ ni ole lɛ. Ŋmaadumɔ nɛɛ, bus lɛ pii, abaaya lɛ blɛoo. Hewɔ kɛ okwɛ ni egbɔ naa, emɔ eko, kɛ wɔtsu mli, kɛ otse naa ekome, okɛwo kotoku mli, mɔ ko leee nɔ ni yɔɔ musu mli. Shi papa ni ta shi kɛkɛ oketeku dade. Ŋmɛnɛ obaanu nibii yɛ biɛ. Ni amɛfoɔ shi lɛ fɛɛ, enɛ hɔ amɛkotoku lɛ mli, amɛjɛ jɛ nɛ. Adukrom nsuo lɛ, oo, kaya he. No nɔŋŋ ji amɛ nɛ. Migbɛ amɛ nungua ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni okɛ amɛ ashwa ebɔ nɔ, 0302940292, 0302940293. Mɛi ni ji enyɔ, Cute Cat Parlour. Etɛ Be Nice, lɛ sa hiɛ ha mi. Mɛi ni woɔ mi atade ji Marlene Fashion. Migbɛ amɛyɔɔ. Amɛyɛ Madina, bɔ mɔdɛŋ ni okɛ amɛ ashwa. Ŋmɛnɛ mishia nɛɛ mli lɛ, akɛɛ Idrisu. Mi lɛ nakai lɛ lɛ. Shi dani abaate shi lɛ, abaakwɛ akɛ heloo ni onyiɛ aloo hewoloo ni onyiɛ, kpotoo akɛlɔ. Nakai kɛ ni lɛ akɛ okwɛ momo, ni okwɛ oŋmɔ, baakwɛ wɔŋmɔ kɛmiikpa biɛ fɛɛ. Shi kɛ ona ehiɛ diŋŋ, wɔmiiba manye. Ayaba. Biɛ fɛɛ. Oh, biɛ jogbaŋŋ wɔ mi. Wɔ mi jɔ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Amen. No ba challenges fioo, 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 shi oyɛ heshibaa. Nakai. Okɛɛ be lɛ kɛ eshɛ, eshɛ. Eshɛ. Nakai Nyɔŋmɔ tsu lɛ nii. Oye afii 700 97, mɛni ji o secret? Oh, 75. 75. Secret ko bɛ mishihilɛ mli, miwala shihilɛ mli. Nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli ji, bo gbɔmɔ adesa kɛ oyɛ, esa ni okwɛ ohe nɔ jogbaŋŋ. Nakai. Kɛ mɔ ko sane akawo mli, ni okɛ wɔ kɛyashi jitsɛlɛ. Kɛ oka shi, okɛ mɔ ko sane wo mli, ni obo hu pɛ, oshɛ otɔ lɛ etɛ, tɔ etɛ. Yoo, kɛ mɔ ko sane aka Oshɛ otɔ lɛ tɔ etɛ. Oshɛ otɔ awale etɛ. O doctor, ŋmɔ to doctor school ɛ. Yoo, kɛ ole, ni obo hu shi ekpaa, bɛ eti, awale sɔ eti. Bɛ nje baana lɛ. Yoo, akɛ mɔ sane. Go ga kome. Yoo, kɛ oyɛ, obaajie mɔ sane yɛ otsui mli. Agbɛnɛ obaafɔ weku sra nɔ. Kɛ osra weku daa nɛɛ, Nyɔŋmɔ haa bo wala. Ejaakɛ eŋɔɔ Nyɔŋmɔ naa akɛ osra weku. Akɛ weku ni ekɛ bo duro amɛ nɛ. Akɛ weku bɛ. Nakai ni. Wɔ kɛ oyɛ nakai shihilɛ, obaatsɛ. Otsɔɔ mi nɔ ko moŋ matsu he nii waa. Nakai. Mabi bo akɛ shi, mile akɛ wɔnyɛmi Evenyo ji bo. Shi mabi akɛ shi, nɛgbɛ afɔ bo yɛ? Oo, afɔ mi yɛ Ga maŋ nɛɛ, ŋmaa ŋmɔnaa. Ni ji wɔmaŋ ŋmɔnaa nɛɛ nɔ. Ni ji ŋmaa ŋmɔnaa. Tee skul yɛ Ga maŋ. Tee Awusa Gɔŋ, ni ji K4. Jɛmɛ mitee skul yɛ, ni migbe naa 1964. 1964. Yeah, shi akɛni mitsɛ ebɛ nɔ ko, storekeeper ni. Mami lɛ hu ohiɛ afo, etao esa. Kɛ eta shi kɛjɛ biɛ, leebi nɔ obi ko lɛ esa ni efo. Efo daa. To amɛdɛŋ ŋɔɔ. Yoo, ni migbe skul lɛ naa. Bɛ esa ni miyatao nitsumɔ. Matsu. Otsu. Shi mibɔi graphic hɔɔmɔ yɛ Ga maŋ mli, mihɔɔ graphic aahu. Ohɔɔ graphic aahu. Graphic Times nɛɛ mihɔɔ aahu. Ni otere. Ni mitere. Miya, mi place ji Asylum Down. Okɛ mi wo kɛjɛ post office. Asylum Down gbɛ? Asylum Down. Oh, Asylum Down. Roundabout lɛ mli. Kɛjɛ roundabout lɛ kɛtee down fɛɛ. Okpa jɛmɛ fɛɛ. Okpa jɛmɛ fɛɛ. No mli lɛ band ko yɛ jɛi. Atsɛɔ lɛ Uhuru Dance Band. Yɛ Asylum Down. Oh, mi supply amɛ papers. Yɛ jɛi. Oh, yɛ jɛi aahu, minyɛ mi aahu. Miyagbele paper gbi ko mli lɛ miyakwɛ. Akɛɛ afee enlistment yɛ Kumasi. Ahe boys company, sojafoi bibii bibii yɛ Kumasi, enlistment yɛ Kumasi. Ao, maka makwɛ. Wɔ ni wɔtere sleeper. Mishɛɛɛ yɛ shia, ejaakɛ mihiɛ jɔɔ. Mishɛɛɛ yɛ shia. Mibata tere lɛ mli hu leebi 6 yɛ Kumasi. Anɔkwale be ni mishɛ jɛi ato line pii. Mibɔi tso. Nɛgbɛ, te mafee tɛŋŋ maya? Miyadamɔ shi mikwɛ diŋŋ, mikwɛ gbekɛbii ahiɛ fɛɛ, no mli lɛ mitipɛŋfoi sɔŋŋ. Mikɛɛ mitso bo lɛ ko be miyɛ hiɛ gbɛ. Ei, mɔ firi ko hiɛ mli gidigidi. Kɛ amɛnyɛ fia ni yɛ, mɔ gbɔŋ yɛ mama bo bianɛ. Amɛfee diŋŋ. Ni bo ŋkpɔnɔ. Sojanyo lɛ hu ni ba ni ekwɛ la, ni ebasumɔ, aloo kɛ ni fia Ga ni. Ekɛɛ mɛnɛmɛi kafo amɛdaa, ojɛ nɔ. Lɔ mi. Lɔke naa. Oboteko soja mli shi ohiɛ wɔ moŋ. Lɔke naa ni mitee ni akɔ mi. Yoo, kɛjɛ, miyɛ jɛmɛ. Shi ni miyɛ jɛmɛ, yoomo lɛ, one, two, efo, one, two, eba. Ni ji omami. One, two, eba. Emami etsui mli bi ji mi. Yoo, efee aa, ebaba lɛ akɛ, abadamɔ nɔ ko nɔ. Misaŋ yɛ D'Souza. Yoo, bɛ CEO lɛ bakɛɛ shi, jeee Ghananyo ji mi. Shi mijɛ Togo. Mikɛɛ oo daabi. Shi mami kɛɛ Togo mijɛ. Ona, eta ni ajie mi. Bɛ ni mikɛ shi. Oni mba. Mi number 168837. Mi regimental number ji no. 168837. 37. Boy Francis D'Souza. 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 Yeah. Oji gbɛ diɛŋtsɛ. Okɛtee records office yɛ Burma Camp, obaana nɛkɛ number. Akɛha mɔ ko, soja number, akɛha mɔ ko. Daabi, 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 soja number lɛ. Ewɔ ni mijɛ mba, baye mate fioo yɛ Mamprobi station. Domin lɛ Ramblers International Band master lɛ wo amɛ. Iji lɔle aŋma shadow yɛ sɛɛ lɛ wo amɛ. Joe Atiso mɛi, Charles mɛi, Tɛtɛ lɛ wo, ni band bii lɛ wo ya park yɛ, wɔkɛ amɛ ya, efia ena mi ya Metropole Star Hotel. Miye mi shi lala hu yɛ mli. Ni gbɔmɔtso lɛ, music kɛ drama eyɛ mli. Eyɛ mli aahu ni. Minyɛ naanyo ko atsɛɔ lɛ Joe Spy. Lɛ hu egbo. Wɔkɛ nuumo nɛɛ yakpe. Ni wɔya, ni nɛ Pania. Ni nuumo lɛ brigade, eyɛ brigade concert party. Lɛ kɛ Esikɔmɛ, Calabar Stamp. Amɛyɛ brigade ni nɛ, ni wɔ wɔyɛ Ghana Young Pioneers Drama Troupe. Wɔ wɔyɛ jɛmɛ, ni abafee coup. Kwame Nkrumah build wɔ, ni kɛ wɔ aya ni nɛ America. Wɔtsɔmɔ film actors. Nakai Kwame Nkrumah feɔ. Shi ni abafee coup lɛ ni nii lɛ bafite. Wɔ ni eba bounce lɛ. Wɔ Mister Mensah batsɛ wɔ. Ni ji wɔ Nuumo Keteku Dade ni etsɔ esɛɛ nɛɛ. Lɛ, ebatsɛ wɔ akɛ oo, ebafee group. Bɔ ni wɔhiɛ wa yɛ nii nɛɛ, amɛ hu brigade. Wɔbɔ njɛ ya. Wɔ, okɛ lɛ ni tsɛ Adabraka Drama Troupe. Mi ji first boy, kɛ Joe Spy, kɛ nyɛmi Kalala. Nuumo Kalala, kakadaŋko. Nuumo Kalala. Ni ehiŋmɛi wɛ he fioo. Nakai. Eje mli. Eje mli. Kɛ agbɛnɛ nurse, awula nurse ko lɛ hu eje Adabraka, atsɛɔ lɛ Naa, nakai lɛ ni atsɛɔ lɛ Naa. Lɛ hu eje mli. Wɔbabɔi training yɛ feemɔ. Yeah. Adabraka Drama Troupe. Wɔbabɔi feemɔ yɛ Tutu Drama Studio. Ena ma, bianɛ ena ma National Theatre. National Theatre, yeah. Domi yɛ Movenpick Hotel lɛ po. Domi yɛ Movenpick ni ji nɔ ni nyɛtsɛɔ lɛ, jeee Ambassador Hotel. Ambassador Hotel, Zoo yɛ jɛmɛ. Domi aduŋ ko yɛ jɛi atsɛɔ lɛ Amina. Ayakwɔ. Do wɔyɛ Drama Studio, tsu yɛ bibioo. The Olympics, Accra Great Olympics, amɛfeɔ training yɛ nii nɛɛ, Drama Studio yɛ park. Wɔ jɛmɛ, wɔyɔɔ, wɔkɛ la, ni nuumo lɛ hu la, Mister Mensah, Keteku Dade sumɔɔ lala. Wɔ, kɛ wɔtee rehearsal lɛ, kɛ lɛ la, kɛ lɛ la, kɛ lɛ la. Dani wɔbabɔi concert, commercial concert, kɛ commercial concert. Nyɛbɔi commercial concert ni nɔ mli lɛ, akɛbaa TV nɔ. Dabi, dabi, dabi. Nyɛkɛnyiɛɔ nɛkɛ cinemas nɛɛ. Nakai. Cinemas ni mina, kɛ bars kɛ nibii ni mina ni ekomɛi ni nyɛkɛnyiɛ, Globe Cinema. Nakai. Egbɛi, Sea View Hotel. Nakai. Ɛhɛɛ, te atsɛɔ lɛ Teshie Guest Inn. Nakai. Nungua C5. Nakai. Osu Regal. Nakai. Wɔnyiɛɔ jɛmɛ fɛɛ. Nyɛnyiɛɔ jɛmɛ fɛɛ, nyɛfeɔ concert lɛ kɛnyiɛɔ. Nakai. Okɛ Keteku Dade. Oketeku Dade. Nyɛtsɛ nyɛhe yɛ mli. Wɔtsɛ wɔhe yɛ. Mitsɛ, mikɛ Joe Spy tsɛ. Tsɛ ohe. Ejaakɛ be ni mikɛ lɛ yɔɔ, mina akɛ. Do wɔ be ni ebaabɔi TV shows nɛɛ mibɛ mli. No mli obɛ mli. No mli bo hu onyiɛ. No mli mi hu miyiɛ mifee commercial call. Kɛnyiɛ. Ɛhɛɛ. Ni miŋma play, Alote bibioo, Alote ŋkpaka, Alote fioo. Fioo. Maŋ fioo. Nii nɛɛ, Ga story nɛɛ, Ga wolo nɛɛ story lɛ. Ga wolo nɛɛ story ni Adote Shele Nkome. Shele Nkome. Wɔfee, mifee, miŋma script, wɔfee. Ni tsɔɔ akɛ Adote Shele Nkome nɛɛ ni wɔkase lɛ. Bo ji mɔ klɛŋklɛŋ mɔ ni ofee concert. Drama yɛ Ga mli. Nakai. Nɔ ni yɔɔ blema bii ni yɔɔ Ga maŋ nɛɛ fɛɛ kɛjɛ Nungua kɛshi Teshie, onukpai ni ye tamɔ 50 kɛya. Amɛle nɔ ni oyɔɔ. Amɛle nɔ ni yɔɔ nɛɛ. Ni out from nɛkɛ Maŋ Fioo nɛɛ, ni ji Maŋ Fioo lɛ title ni. Shi ajɛ mli ni akɛfee lalai. Ajɛ mli ni akɛfee lalai. Emli nɔŋŋ akɛfee nɔ ni ofee mi nɛɛ. Nyɛ awo nɔ ni ofee mi. Maŋ Fioo. Maŋ Fioo. Oh, Maŋ Fioo pɔkɛtɛ. Ona. Ɛhɛɛ. Ni ajɛ no nɔŋŋ mli. Ni akɛfee concert. Wɔ ni tsɔɔ akɛ Maŋ Fioo lala, true life story ni. True life story. Kɛ Kɔbla nɔ ni ofee mi nɛɛ, true life story. Kɔbla. Kɔbla, eya gbɔbimɔ. Ewɔ gbɔbimɔ ni eya. Gbiɔ lo. Ni bi enyɛmɛi. Bi. Lo enyɛmi, emami bi enyɛ. Small Kɔbla sane. Wɔkɛfee show. True story fɛɛ wɔkɛfee show. Ni nyɛkɛfee show lɛ nyɛta. Ni nyɛsaa nyɛkɛfee lala. Lala. Lala ji. Nɔ ni ofee mi nɛɛ. Nyɛ awo nɔ ni ofee mi nɛɛ. Nɔ ni ofee mi nɛɛ. Nyɛ awo nɔ ni ofee mi nɛɛ. Nɔ ni ofee mi nɛɛ. Nyɛ awo gbɛ mi mɛi okwɛ. Jeee oblanyo ko, atsɛɔ lɛ Kɔbla o. Kɔbla lɛ gbɔbimɔ, emami oblahii lɛ fɛɛ. Gbigbɛ Kɔbla kɔtu akɛ ajɔɔ mi neighbor. Beni Kɔbla tee, Kɔbla egbe loko kwraa. Egbe loko kwraa, ni etswa loko hutu. Wɔfee akɛ, ebabele shia gbɔmɔ. Eni jete, kɛ, kwɛ. Ebabele shia gbɔmɔ. Kɛkɛ je tsɛ lɛ, abaaye lɛ bɔ nɔ o. Ei, ehewɔ ni tsɔɔ akɛ Kwamina lala nɛɛ. Story ni. Story ni. Nyɛkɛfee lala. Dani agbɛnɛ, Buoyant, okɛ Ayete Wallace. Lɛ hu ebɛ jeŋ. Lɛ hu ebɛ jeŋ. Nyɛyi enyɔ nɛɛ. Ehewɔ lala nɛɛ ni ji Maŋfio nɛɛ kɛ Kwamina lala nɛɛ, nyɛkɛje kpo. Nakai. Wɔkɛje kpo. Kɛshi. Kpowa, ekashi kpo kɛkɛ. Okay, Ataa Mensah Jenshi, Adabraka Drama Troupe, 1967. Nakai time ni nyɛje shi. Oshi lɛ, no ya create bo diɛŋtsɛ onɔ. Dani Maŋfio lɛ ba mli. Nakai. Ni nyɛkɛ nyɛ C5 kɛ nibii. Yeah. Ni mabi bo akɛ shi, ani afɔ bo awo Awusa mli lo? You are not, jeee Awusanyo ji bo. You are a Muslim. Muslim ji mi. Mimami yɛ Kristofonyo. Mipapa hu Kristofonyo. Ehewɔ mɛni ba ni obote? Nɔ ni ha mibote Islam ji, mibote Islam in 1972. Nɔ ni ha mibote Islam ji, kɛ oyɛ subaŋ ko mli, dona ni nakai subaŋ efee nii nɛɛ, shi mibote Islam mishi. Mibote mli ekoŋŋ, mibote mli ni mishi. Ejaakɛ nanemɛi, kɛ obote Islam ni oshi, ejaakɛ nanemɛi, kɛ amɛnɔ obɔ. Onu mishishi. Shi kɛ mikwɛ Islam jamɔ, mɔ ni kɛ mi wo mli atsɛɔ lɛ Ibrahim, lɛ hu eshi je. No mli lɛ wɔyɛ naanyo ko yɛ Tafo. Bukom Tafo, atsɛɔ lɛ Todd. Wɔfɛɛ wɔya jɛi, taflatsɛ, wɔyashɛreɔ fiofio. Tsɔɔ nyɛgbala tampi nɛɛ. Ah, naa kwraa, ekai ni, naa kwraa. Nɔ ko bɛ ni mifeko. Nɔ ni mifeko yɛ je nɛɛ pɛ ji cocaine. Kɛ nakai shi. Ofee nɔ fɛɛ nɔ. Ofee nɔ fɛɛ nɔ. Ni mina nɔ fɛɛ. Ehewɔ ni obote Islam lɛ mli lɛ. Nakai Islam lɛ tsake mi. Etsake mi waa. Kɛjɛ Islam ko miikpa shi akɛ mata shi kpa shi. Ko migbo. Ejaakɛ minuɔ daa hu, kɛ mihe fata lɛ mifo. Mi mɔ ni mitɔ, mi mɔ mifo, shi lɛ mɔ lɛ mɔ ni etɔko emuu lɛ, sane eba. Mikɛ nu daa hu esumɔɔɔ kwraa. Mabi bo akɛ namɔ introduce bo yɛ acting mli? Acting lɛ mli lɛ, makɛɛ Mister Mensah. Eji wɔ Nuumo Oketeku Dade. Oketeku Dade. Ehewɔ etsɛɔ mi first born. E first born. Ni kɛ ona ni mi act lɛ, tamɔ lɛ pɛpɛɛpɛ. Ehewɔ lɛ introduce mi ewo acting. Mikase nɔ ko hu, mi research bo. Ni minu nɔ ko akɛ shi, nyɛbɔ nyɛwo mɔdɛŋ shi Ataa Mensah ni ebɔ mɔdɛŋ yɛ he ko. Ŋmɛnɛ pɛ mɛi nu. Ni mile akɛ mɛi komɛi nuuu shishi yɛ gbɛ ko anɔ. Akɛ nitsumɔ ni nyɛtsu lɛ, eshwɛ ehe nane faŋŋ. Ni shi kulɛ ebaahi eha nyɛ fɛɛ. Nuumo lɛ ni yɔɔ jɛi, loo nuumo lɛ ni eba shishi lɛ, etamɔ mɔ ko ni egbala. E approach mɛi nɛkɛ. Ewa ha lɛ. Ewa ha lɛ, ewa ha lɛ. Nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli ji, oh, Naa Nyɔŋmɔ baafee. Naa Nyɔŋmɔ baafee. Lɛ nɔ ji bensho. Ona shi, aji eya. Hiɛ ni approach mɛi ko. Ashi akɛ. Ejaakɛ nitsumɔ nɛɛ ni wɔtsuɔ, nɔ ko bɛ nɔ. But mileage lɛ ni ebaaha bo lɛ. Ni agbɛnɛ mikase, mina nɔ ko yɛ mli akɛ be ko lɛ, nyɛta shi yɛ he ko, efee akɛ acting ji onaa ni wɔ papa ni etsɔ esɛɛ ni ji wɔ maŋ hiɛnyiɛlɔ ni etsɔ esɛɛ ni ji Atta Mills. Egba shi kɛjɛ mɛi ateŋ. Oketeku Dade. No mli lɛ wɔmiifee, wɔtee yara ko yɛ La market lɛ hiɛ. Wɔtsu ko yɛ La market lɛ hiɛ. Wɔtee yara, wɔtara shi. Kɛ wɔ group members lɛ eko. No mli Atta Mills miifee campaign. Ni ebaaba sɛi nɔ. Wɔta shi nɔŋŋ ni amɛ campaign bii lɛ, campaign group lɛ nyiɛ sɛɛ. Nɔ ni ehiɛ gba nuumo lɛ nɔ, mikɛ nuumo lɛ ta shi. Ni ehiɛ gba enɔ, nɔ ni egba shi kɛba. Oh, Mister Mensah. Ni wa kyɛr papa. Oh, ɛwɔ hɔ a. Bɔ mpaeɛ ma me. Sɛ meba, Nyame ma ne, deɛ meyɛ, sɛ Nyame ma me tumi na sɛ meba. Bɛhu, ai. Yɛbɛhwɛ ma yɛbɛyɛ. Naa Nyɔŋmɔ sumɔ naa wɛ naa Atta Mills baye. Ni ebaye, nuumo nɛɛ. Yaa nɔ ana lɛ, eyaa. Atta Mills. Yaa nɔ ana lɛ, oyaa. Atta Mills. Wɔna Atta Mills, akɛ kɛ wɔna nuumo nɛɛ, lɛ diɛŋtsɛ ashwieɔ bo. Akɛ ebaatsake nɔ ko eha nyɛ. Tsake nɔ ko eha wɔ Gamɛi. Domin lɛ, lɛ ji Ga Drama to onukpa, wɔ patron. Akɛ Mahama hu na nyɛ nakai. Mahama script writer ni. Wɔ kɔ tee nuumo lɛ tsɔɔ mi po. Ekɛ nii nɛɛ jɛ, ekɛ picture lɛ jɛ. Nakai. Ni lɛ hu eya-assure nyɛ akɛ aba. Nakai. Shi Oketeku Dade faaa he nane. Wɔ nomɛi ha ni egbee Adabraka Drama Troupe lɛ shi. Eba lɛ shi. Eba wɔ fɛɛ wɔshi kɛ Ga Tramat fɛɛ. Ona. Eha wɔnyɛ aya hiɛ. Aya hiɛ. Ejaakɛ kɛ okɔ tsu lɛ, esa ni mɔ ko atsi oyi sɛɛ. Wɔna sɛɛtsilɔ. No ha Gamɛi eba lɛ nakai awo. Ejaakɛ no pɛ ji nɔ ko ni akwɛɔ, wɔ Gamɛi wɔnɔ ni. Nakai. Onu mi shishi, obaatsɔ he actor, comedian, aloo to nɔ, mi, tsɔ, to bo, wo he gbɛ ŋmɛnɛ. Mi lɛ, miyɛ fɛɛ ko, miyɛ acting, miyɛ comedian. He fɛɛ he ni okɛ mi baawo lɛ, miisumɔ, shi nɔ ni misumɔɔ yɛ film mli ji obaawo mi ta. Maŋɔ tai. Ona, maŋɔ tai ni mafo wula lɛ. Ekɛ mi yɛ. Wɔtsale wɔtee kɛ nibii lɛ nɔ kɛ ni. Ekɛ mi yɛ. Shi mitsale wɔtee lɛ. Kɛ nii nɛɛ, no lɛ oo, ma deliver maha bo fine. Kɛ omami egbo diɛŋtsɛ ni kasa nɔ baaŋɔ. Mɛɛ be o realize akɛ nɛkɛ talent nɛɛ eyɔɔ omli? Oo, mi talent lɛ kɛjɛ bibioo mli. Bibioo mli eyɛ mimli. Ejaakɛ mami ni efee ohiafo hewɔ, eshiɔ ŋkate cake. Efeɔ adumle. Mida fɛɛ mitee lɛ, kɛkɛ kɛtee mihɔɔ. Kɛ mihɔɔ, bɔ ni, kɛjɛ school, mi classmates kɛ amɛna mi amɛkɛɛ oo, padi nɛɛ lɛ, nitsumɔ ni etsuɔ, no nɔŋŋ etsuɔ. Okɛ sasanso. Kɛ sasanso kɛ hɔɔ ni. Shi kɛ ona ni papa yɔɔ store mli, ni etsuɔ nii yɛ store mli hewɔ, daa nɛɛ enyiɛ neat. Hewɔ shirt ni mawo lɛ, bo mɔ ni obaajɛ mi, owoko nakai shirt. Ona, shirt ni woɔ loo dress ni nuumo lɛ kwɛɔ wɔ fine, ni eyɔɔ store mli hewɔ, ena store nibii ni ekɛkwɛɔ wɔ. Hewɔ kɛ ofee lɛ, yɛ naabu. School hu, miye, mijɔɔ, Nyɔŋmɔ ha mi yitso fioo. Mikɛ Nii Amasa kɛ lɛ tee school. Nii Amasa mikɛ lɛ tee school. Mi class. Ni ji wɔ Nii Amasa nɛɛ. Amasa Mama. Amasa Mama Maŋtsɛ. Mikɛ lɛ tee school, mikɛ lɛ gbe school naa 1 year. Hewɔ kɛ nɔ ni yɔɔ nɛɛ kɛ obi lɛ, ebaakɛɛ, mishiɔ mɔ la waa. Hewɔ ni mile nii, hewɔ mishiɔ mɔ la. Ni kɛ oshi mi la, kɛ mishi bo la ni oyi mi lɛ, mamɔ bo yɛ class lɛ. Ejaakɛ namɔ kɛ bo je kpo waa ni ana akɛ mi nɛ? Ah, otsɔɔ mɔ ni kɛ mi je kpo waa. No lɛ, manyɛ makɛɛ akɛ, Kofi Awusi. Lɛ kɛ mi fee Jamestown Fisherman. Jamestown Fisherman. Wɔbaaba nɔ waa. Jamestown Fisherman lɛ, no ha ana mi waa. Egbɛ he fɛɛ he. Egbɛ he fɛɛ he. Ni nɛkɛ Jamestown Fisherman nɛɛ, ni mi research bo lɛ, minu akɛ Ibrahim Mahama kwraa hu ni eha ni atao bo kɛ nyɛmimɛi amli fɛɛ. Ibrahim Mahama tao mi nɛkɛ hu. Ah, yɛ, kɛ mitee Ga nɔ akɛ naa, abatao bo kɛ lɔle diŋ ko. Abatao bo kɛ lɔle diŋ. Wɔ padi lɛ kome yɛ Ga. Ni ekɛɛ oo, ele he ni miyɔɔ yɛ Sukula. Sukula yɔɔ dani eya maŋ shia yɛ Kasoa. Ele he ni miyɔɔ yɛ Sukula. Hewɔ, yɛ Sukula nɔ ni ana lɔle ko ba. Ni gbekɛ nuu lɛ yi shi. Papa, padi ko nyiɛ esɛɛ. Akɛɛ atao mi, ni mikɛɛ mɛni mifee. Akɛɛ atao mi. Anɔkwale ni mije kpo ni mina lɔle lɛ ni mikɛɛ ao. Mikwɛ shia hu ni mikɛɛ ao, kɛ mitee ni miba dɔŋŋ. Ejaakɛ lɔle lɛ ni mashi lɛ mli wa. Ni mibata lɔle lɛ mli. Vuun. Akɛ miba Ibrahim Mahama shia. Be ni mibɛ bu mɔ lɛ, ni ena mi nɔ ni egbo Sport Novo. Hewalɛ nɔ yɛ ni bo kpotoo akɛ lɔ. Jɛmɛ ni mitsui nyɔ mi fioo. Ejaakɛ mina akɛ mɛnɛ mifee bo hewɔ etsɛ mi. Anɔkwale, nakai nuu lɛ, kɛ mita shi lɛ mate shi. Nakai nuu lɛ gbɔmɔ ni. Ewa ohiafo. Ekwɛɔ. Ekwɛɔ waa. Ekwɛɔ waa. Ni enyɛmi president ni ji John Mahama hu lɛ, ekɛ ŋa pele yɛ TV he. Yeah, ejaakɛ, ekɛɛ akɛ eshɛ Jamestown Fisherman, eŋa ntao ni ekwɛ. Jeee Gamɛi ni. Lɛ hu etao. Shi amɛnuɔ Ga. Nakai, lɛ hu etao ni ekwɛ. Hewɔ kɛ fɛɛ ba amɛmiipele TV. Ekɛ ŋa Lordina Mahama baapele TV. Bɛ esa ni lɛ eshi mɔ lɛ ni eba shikpɔŋ. Koni eŋa lɛ hu ana gbɛ ni ekwɛ. Hewɔ, Jamestown Fisherman, eha anu ewa. Anu ewa. Ni mi hu mibɔ mɔdɛŋ yɛ. Ei. Waa. Oye ahuntoo. Oye ahuntoo. Ni ŋmɛnɛ wɔbaakɔ nɔ ni tee nɔ yɛ jɛmɛ. Wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii, mafo esha shi kɛ miba, ona eshi ni eta. Etee woo. Woo lɛ ni etee agbalɛ kome ni egbe nu lɛ mli. Ejwɛ ni e-collapse. Nɔ ni ba yɛ sɛɛ, Naashɔmɛi, mitswa lɛ shi. Akɛbaaha bo. Mɛni miiba. Hey ladies, are you ready for Kpoo Kɛkɛ? Edeko Munsuo, Edeko Munsuo, beat it. Hey fellas, are you ready for Kpoo Kɛkɛ? Edeko Munsuo, Edeko Munsuo, beat it. Yeah. Kpoo Kɛkɛ, Edeko Munsuo, beat it. Kpoo Kɛkɛ, Edeko Munsuo, beat it. Emo de rough. Kpoo Kɛkɛ, Edeko Munsuo, beat it. Kpoo Kɛkɛ, Edeko Munsuo, beat it. Emo de rough. Yɛpɛ, yɛpɛ, yɛpɛ. Yɛpɛ. Ɛyɛ for girls, girls. Yɛpɛ. Brothers, montsɔke. Yɛpɛ. Yɛn nso yɛpɛ, yɛpɛ. Yɛpɛ. Ɛyɛ for boys, boys. Yɛpɛ. Sisters, mo relax. Ɛyɛ for girls, girls. Yɛpɛ. Brothers, montsɔke. Yɛpɛ. Yɛn nso yɛpɛ, yɛpɛ. Yɛpɛ. Ɛyɛ for boys, boys. Yɛpɛ. Sisters, mo relax. Yɛpɛ. Kpoo Kɛkɛ, Edeko Munsuo, beat it. Nso sɛ yɛntɔn mma mmɔfra a wɔnnya mfeɛ 18. Saa nso na ɔbaa a ɔmma ne ba nufoɔ ne apemfoɔ nso nka ho. Wobɛtumi afrɛ wɔn wɔ ahomatorofo yi so, 030 294 0292, 0302 94 0293. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii, lɛ akɔkɔ sɛɛ mli. Oyanu Edukrom Munsuo lɛ ni oba, advert lɛ too ona lɛ tɛŋŋ. Hii kɛ yei apele. Obɔ mɔdɛŋ ni oyato wɔ ko nɔ, ŋkɛɛ ejaje hɛ mli. Wɛ yei ejie wɔ efia he. Nyɛ mɔ ko kɛ eko ba ŋshi naa nɛɛ naa lɛ hiɛ nɔ. Ŋmɛnɛ diɛŋtsɛ ŋtsɛ game. Onu mi shishi. Papa Idrisu kɛ wɔgbe naa nɔ game. Aloo kɛ mɛni. Wɔkɛ Edukrom Munsuo lɛ nɔ. Ah, eka shi diŋŋ. Okɛɛ Kpoo Kɛkɛ. Nakai wiemɔ ni owie. Ina emɔ mi waa. Kpoo Kɛkɛ. Bɛ elala ɛ. Be ni odaku lɛ mli lɛ, sane ko ba yɛ ŋshɔ naa. Ni atswa bo, agbee bo nɔ gbee nu lɛ mli ni o-collapse. Okɛtsɔ no nɔ kɛna lo. Nakai. Gbaa mi nakai sane lɛ. Oh, Ga maŋ mli lɛ kɛ oyɛ ni okɛ oyi ejɔ, ŋshɔ naa nɔ anyiɛ. Ewa anɔkwale ni mami kɛ mipapa bɛ nɔ ko hewɔ. Kɛ fɛɛ ya ŋshɔ naa. Ni miyakpe owo lɛ. Hewɔ tɛlɛ ko mli lɛ. Mikɛɛ naanyo nɛɛ ni eje mi nɛɛ, Joe Cedi. Mi ji Joe Spy. Joe Spy, bo ji Joe C, yeah. Gbɛi ni ale mi diɛŋtsɛ Ga maŋ fɛɛ, Joe C, yeah. No lɛ efia ni obaatsɛ yɛ. Ale akɛ nuumo lɛ ta shi yɛ. No hewɔ, wɔti wɔkpe owo lɛ. Shi nakai gbi lɛ, owo lɛ ko ejɛ aba. Efi loo yɛ duku. Ni eka lɛlɛ du naagbɛ. Ni akɛ nako. Ni mawo, ni yahɔɔ. Asomɔ alɛ hu ekwɛ mi. Hewɔ ni wolo lɛ nɛkɛ ni etsu kɛjɛ lɛlɛ nɔ ni ekɛna ni shi misɛɛ shi. Ni gbee nu lɛ mli. Ao. Ni gbee nu lɛ mli nɛkɛ, anɔkwale naa nɔ ko dɔŋŋ. Be ni ana ŋka shia. Akɛ nu eshwie. Anɔkwale ni mite shi lɛ, mikwɛ lɛ diŋŋ. Ni miwie yɛ mitsui mli akɛ manyɛ bo ŋkɔ mana obaana. No hewɔ, akɛ agbɛnɛ naa, atsɛɔ lɛ Naa Bile. Naa lɛ gbɛi. Akɛ Naa Bile, nɔ ni ofee nɛɛ bɛ hiɛ, nɔ ni ofee nɛɛ bɛ hiɛ, nɔ ni ofee nɛɛ bɛ hiɛ. Anɔkwale. Ni abaloo loo eko. Ni akɛha mi. Mikɛɛ ao, mishigbeemɔ ŋgbe afee. Ee, afee oshitee. Ni wɔkɛ loo lɛ ba shia, ni wɔbawo akɔlɔ. Ni anɔkwale, wɔbaye ni kɛ kote shia, wɔya yoomo lɛ. Etɔ mi ee. Etɔ bo, etɔ bo, etɔ bo. Nashɔ mi, etɔ mi ee. Etɔ bo. Te ni mita shi nɛɛ mitee woo dã. Otee woo dã? Ɛɛ, mitee woo. Mikɛ Accra 11 bii lɛ yawo. Ni migbe school naa nɛɛ, mikɛ Accra 11 bii lɛ yawo. Yɛ Ga maŋ. Mitee woo aa. Wɔkɔ yɛ je lɛ mli ni nu ji bo lɛ. Kaakɛɛ akɛ, miitao nɛkɛ nitsumɔ titri ni matsu. Tsulamɔ mli aahu kɛyashi be ni Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛ bo baato he. Ona bɔ ni, ɔpɔi nɛɛmɛi ni mifeɔ nɛɛ fɛɛ, miyawo. Oyawo. Miyawo, mitee woo fioo fioo, mikɛ kwɔ, mikɛba shia. Mami lɛ bɛ nɔ ko, kã lɛ eko. Shi kɛ okwɛ onyɛ jogbaŋŋ, Nyɔŋmɔ jɔɔ. Nakai, kɛ okwɛ onyɛ kɛ otsɛ jogbaŋŋ, Nyɔŋmɔ baajɔɔ. Bei pii lɛ, wɔnyɛmi nɛɛ ni egbo nɛɛ ni ji mipapa ni ji Titi. Nyɔŋmɔ kɛ esusuma ato. Epiŋ aahu. Ni bei pii obaabi ohe akɛ shi, bɔ ni ota shi nɛɛ, mɔ naa owoɔ. Kɛ eyatɔ mli aahu ni eba, bo hu onitsumɔ ni. Nakai. Mɛni hewɔ kɛ oba hejɔɔmɔ mli lɛ, kɛkɛ agbɛnɛ efee hami, hami, hami. Mɛni ofeɔ lɛ akɛ shwie gbɛ nɔ jogbaŋŋ, aloo ejɔɔ bo gbɔmɔtso lɛ bo diɛŋtsɛ bo hu? Nɔ ni kɛ nakai bi ba ji, ejɔɔ bo gbɔmɔtso lɛ diɛŋtsɛ. Nitsumɔ ni wɔtsuɔ nɛɛ, nɔ ko nɔ ko bɛ. Wɔnaaa nɔ ko, eyɛ mli aahu. Dani obaana nɔ ko. Wɔnɔ nɛɛ diɛŋtsɛ nakai nɔŋŋ. Shi kɛji ona nakai nii lɛ, esa ni okɛfee nɔ ko kpakpa. Shi shidaa hu fɛɛ kɛbaaha efatalɔ. Ejaakɛ kɛ oyɛ yoo kpakpa, ni nyɛnuɔ nyɛhe shia, nyɛnɔ fɛɛ nɔ yaa pɛpɛɛpɛ, kɛ nyɛbii lɛ kwɛmɔ fɛɛ yaa pɛpɛɛpɛ. Mita shi nɛɛ jeee ni miyɛ shika, mibɛ shika. Shi kɛtsɔ mihefatalɔ wamɔ hewɔ, minyɛna shia ni mi diɛŋtsɛ nɔ ni yɛ mli. Ni mibii hu, Nyɔŋmɔ ejɔɔ ekomɛi, akpee ekomɛi, ekomɛi hu yɛ. Ejaakɛ minu akɛ kɛ obi kɛ kɛ ole ni oba nii. Bɔ oba ama mɛi, enɛ oba ya, abaale bo aahu kɛshi obaagbo. Ni sane nɛɛ ba, Titi sane lɛ ba. Ni mikɛfee fɛo. Titi sane lɛ ba. Ni mikɛfee fɛo, be ni ekɛɛ awa lɛ. Ni mikɛfee fɛo, ni mikɛɛ mibiyoo lɛ ekomɛi akɛ, naa, ole, mi hu maya, Titi etee ni aha lɛ shika nɛɛ. Mi hu maya yaba shika ko. Kwɛ, obaashwie wɔhiɛ ashi. Kɛ ole ni otee, akɛha bo shika ko, aba, nakai, abaale bo aahu. Kɛshi be ni obaagbo. Ehewɔ bei pii lɛ, ejɔɔ bo gbɔmɔtso lɛ. Nakai. Onu mishishi. Because mileage lɛ akɛha bo. Fioo ni obaana. Nakai. Esa ni ole bɔ ni obaafee. Nyɛna the, ni ji Jamestown Fisherman lɛ, ena the Best TV Series Award. 2019. 2019. Ɛhɛɛ. Te ona feelings lɛ tɛŋŋ? Oh, mina feelings jogbaŋŋ. Mina miishɛɛ akɛ mi hu mifee nɔ ko ni wɔna award yɛ. Still award lɛ yɛ mi phone lɛ nɔ ni kɛ mina miishɛɛ, mikwɛɔ diŋŋ ni mikwɛ akɛ, ao, mi hu mifee nɔ ko. Joo, eyɛ mli akɛ ewɛnyo ji mi. Shi Gamɛi ewo mihiɛ nyam. Ejaakɛ Gamɛi ha mikɛ Keteku Dade aha wɔ award. Aha wɔ award yɛ Art Center ni ji Gamɛi, Ga maŋtsɛmɛi fɛɛ ba. Nungua maŋtsɛ, etsu kɛba. Wɔ, eha mina miishɛɛ waa akɛ mi hu mifee nɔ ko miha Gamɛi ni mina award yɛ mli. Ni agbɛnɛ mifee series hu ni mina award yɛ mli. Fɛɛ mada Nyɔŋmɔ shi. Mabi bo as nyɛje shishi kɛjɛ he ko dani nyɛbashɛ. Kɛ okwɛ bianɛ wɔ, because bianɛ kɛ okwɛ TV lɛ nɔ, wɔnaaa nyɛmɛi yɛ nɔ. Onu mishishi, wɔnaaa bo. Shi ekolɛ yɛ obonu kɛ nakai nii tsutsu ni TV theatre kɛ nɛkɛ Mister Mensah, enɛɛmɛi, enɛɛmɛi nɛɛ. Ani hiɛnɔkamɔ ko yɛ wɔ Ga-Dangme movie industry lɛ mli? Kɛ ota shi ŋmɛnɛ ni okwɛ. Owie waa. Nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli ji, hiɛnɔkamɔ eha wɔniji eje wui. Ejaakɛ kɛ nyɛkwɛ obonu lɛ, blema nibii ni ajie, blema nibii ni ajie lɛ, osumɔɔ ajieɔ kɛbashi bianɛ. Ntsɔɔ akɛ ajie blema nibii lolo yɛ obonu. Kɛbashi bianɛ. There is nothing new there. New. Ejaakɛ kɛ oyafee show lɛ, apay bo. Akɛ obonu pay. No obonu lɛ pɛ ji TV station. Gamɛi wɔnɔ pɛ. Ni ji Gamɛi. Be nɔ mli ebɔi gbɛfamɔ yɛ obonu nɛɛ he. No hewɔ kulɛ esa ni Gamɛi ni efee tamɔ obonu lɛ, ni ji obonu, ni ji no ji nɔ ni kwɛɔ, ehaa Gamɛi naa miishɛɛ yɛ drama mli lɛ. Esa ni Gamɛi individually awa. Shi awa. Kɛ oya, bo diɛŋtsɛ okɛ otade baaya. Okɛ onɔ fɛɛ nɔ baaya. Ana bo nɛkɛ akɛ ofee TV show. Shi bo ole nɔ ni gbɔ ona, onaaa shika, popularity kɛkɛ. Onaaa shika, obonu amɛpay. No, no, ye popularity. Obonu amɛpay wɔ. Jeee ni mita biɛ ni miwie. Obonu amɛpay wɔ. Ona bɔ ni nii lɛ yɔɔ. Ni jɛmɛ nɔŋŋ obaafee nii nɛɛ. Kɛ afee lɛ, aha, obaafite otade, ni okɛya. Nyɔmɔwoo ni misumɔɔ matsɛ. Ejaakɛ otsɛ, Mɔ ko baabi akɛ. Ona, ewa miiwie akɛ, kɛ wɔ, be ni amɛ, mifa gbɛ amɛ miiwie akɛ, kɛ amɛha wɔ, wɔfo aahu, aha wɔ TV station, aha wɔ radio station kɛ nibii. Ni wɔ fɛɛ, wɔnyɛ wɔlo wɔhe wɔshwie jɛmɛ. Ŋkpa gbaa hu nɔ ko baa. Ewa nɔ ni bianɛ miiwie ji, kɛ nɔ ko baa, wɔŋkpa wɔ entrepreneurs, ni ji wɔ papa Madam mɛi kɛ hewɔ nibii, wɔ papa Lord Kɔmɛ mɛi kɛ hewɔ Kate Addo mɛi kɛ nibii, ŋkɛ Kate Addo gba sane, ni ekɛɛ wɔyɛ Obonu, ŋkɛɛ lɛ akɛ amɛmɔ mli amɛha wɔ. Onu mi shishi, koni akɛ shika abawo mli, because talent lɛ yɛ jɛmɛ. Nakai. Shi shwɛwamɔ. Koni wɔfee lɛ tamɔ UTV lɛ ni wɔkɛya wɔhiɛ. Nakai. Wɔpɛtɛ shi lolo. Tamɔ Lord Kɔmɛ ni otsɔɔ nɛɛ. Lord Kɔmɛ lɛ, mitsɛɔ lɛ brother. Nakai ni. Ejaakɛ ŋkɛ lɛ fɛɛ yi skul la. Ni mifeɔ jatsu. Ni mami lɛ bawo kɛ ya, mami ni ya ho. Domin eya skul. Kɛ mita biɛ ni miwie kɛkɛ. Domin emami lɛ, Lord Kɔmɛ lɛ, eya skul. Ino mi mifeɔ local night, kakla ji nɛ. Mifeɔ. Wɔ ni emami ya ho. Ewɔ ebajieɔ kakla. Ni ji wɔ papa ni, nakai, ebabata workshop lɛ. Kɛyashi be ni magbe naa, bei komɛi ebaakɛɛ ojo feemɔ ni oya mafee late. Ni eya skul. Ni eya skul. Dani ebaawo jatsu lɛ kɛya. Wɔfɛɛ wɔwo. Onu mi shishi. Wɔ amɛ nɛkɛ lɛ hu ele nitsumɔ ni mitsu. Ewɔ esa ni amɛnyɛ amɛnyɛ aba mli. Eko ji ota shi ni owieɔ nɛɛ. Ni sɛɛ mɔ ko tswa mi ni ebi mi akɛ, ah, maba nyɛ Obonu lɛ, blema nibii sɔŋŋ ajieɔ yɛ jɛmɛ. Jeee amɛ fault ni. Dabi. Ni kɛ ajie hu anyɛkwɛ. Akwɛ. Ona, ajie hu akwɛ. Ni esa ni awa. Obonu nitsulɔi diɛŋtsɛ amɛnii yɛ mɔbɔ. Oh. Amɛnii yɛ mɔbɔ. Machines, kɛ asha nii diɛŋtsɛ machines abaafee. Esa ni Gamɛi wɔyɛ studio. Ona, ni Gamɛi a-promote nɛkɛ Ga shwɛmɔ nɛɛ. Wɔshwɛɔ, wɔshwɛɔ, aŋɔɔ aahu, wɔshwɛɔ, wɔna o. Wɔbɔ wɔhe mɔdɛŋ. Shi ona wɔnyɛ, mi nɛkɛ ni mita shi nɛɛ. Tsuimɛi, amɛha mi script kɛ nibii. Shi mi minyɛɛɛ maya. Onu mi shishi, nɔ ni hewɔ minyɛɛɛ maya, Mister Oketeku Blade kɛɛ mi akɛ joo, shi ni bianɛ mida. Ni Ga show lɛ ni ahiɛ, kɛ bo ole, mitsɔse bo. Kɛ bo ole ni otee ni oyafata Fante maŋ nii nɛɛ, Ga ebaagbee shi. Ele kɛ ŋkɔ ya wa anɔkwale. Wɔtee wɔyafee tɛŋŋ? Wɔyɛ mli nakai nɔŋŋ. Kɛha bo tsui nɔ fɛɛ. Fɛɛ. Ni naa Ga nɔ hu lɛ, no hu lɛ naa nɔ. Ewe ya yi. Wɔ mi kɔ pun, mi ba pun. Ona. Ona. Bei pii kɛ wɔwie wamɔ wamɔ, amɛjwɛŋ ni ekolɛ akɛ ha bo nɔ okɛwo kotoku mli. Shi wamɔ pii yɛ. Amɛwa o. Wa. Ashɔ mi awa. Ewɔ hiɛnɔkamɔ ko bɛ mli, kɛ owie. Hiɛnɔkamɔ ko bɛ. Hiɛnɔkamɔ ko bɛ. Mɛni nɔ wa wɔ fioo fioo ji Nungua bii. Belɛ kɛ mita shi mate shi dã. Ni ji namɔ? Ni ji Nungua. Nungua maŋtsɛ. Ni ji king. King. Kɛ okɛ nɔ ko yaŋmɛ hiɛ, Ga maŋ hiɛ. O, efeɔ. Kɛ Nungua jaasetsɛ. Kɛ Nungua jaasetsɛ. Ni ji papa Nii Botwe Laryea. Lɛ nɔ ehiɛ mi. Nakai gbɔmɛi kɛ mite shi lɛ, male bo. Nii nɛɛ ni atsɛ bi ni aha wɔ award lɛ. Ni aha mi award kɛ Nuumo Oketeku award yɛ Art Center. King, e promise wɔ 50 million. Shi mɛi ni eshwɛ fɛɛ, Gamɛi maŋtsɛmɛi ni ba fɛɛ, wɔna 2 million. Shi abata shi. Akwɛ wɔ, aha wɔ, amɛ diɛŋtsɛ award, amɛjara amɛha. Aha wɔ nɔ ko. Shi king, aha wɔ 50 million. Gbi ni wɔye shika diɛŋtsɛ, jeee king diɛŋtsɛ wɔnina. Wɔnina jaasetsɛ. Ni ji Nungua jaasetsɛ. Yɛ trɔtrɔ papa Nii Botwe Laryea. Lɛ, yɛ station. Edɔmɔ, etsɔne. Ni kɛ wɔya king jɛmɛ lɛ, no wɔkɛɛ ŋkɛ Kotey. Amɛnyɛmi nuu Kotey. Ekɛɛ wɔya king nɔ. Ekɛɛ o promise lɛ ni eha. Ebote tsɔne lɛ mli nɔ ni ema check 50 million eha wɔ. Eyɛ 4P. Ni wɔkɛɛ wɔna mɛi ekpaa. Ni aha wɔ nɛkɛ shika. Tamɔ Nungua jaasetsɛ. Ni aha wɔ shika nɛkɛ, nyɛmi, bɛ Gamɛi wɔbaahiɛ. Wɔbaaya wɔhiɛ. Wɔtee Regional House of Chiefs, GHATRAMAT bii, wɔtee jɛi, wɔyafo wɔtsɔɔ maŋtsɛmɛi, Regional House of Chiefs maŋtsɛmɛi. Akɛ wɔmiitao camera. Wɔmiitao camera. Ni Gamɛi, wɔ hu wɔkɛsha nɔ ko. Kɛ nakai wɔkɛsha nɔ ko ni a-produce. Atsi wɔ ato wɔ aahu. Biɛ kɛ Dodowa sane, nyiɛmɔ bibioo ni. Wɔkpa yaa. Nyɛmiikpa fai po ni aha nyɛ camera ni nyɛkɛsha. Wɔkɛsha. Kɛbashi bianɛ. Ona. Ewɔ nyɛyɛ, shi wamɔ ji sane lɛ. Wamɔ ji. Ona, ni abaanyɛ atsake nɔ ko yɛ bo nu lɛ. Gbekɛbii hu bianɛ ni amɛje nɔ, ona acting lɛ yɛ amɛmli. Gbekɛbii acting lɛ yɛ amɛmli. Ga etamɔ bɔ ni Gamɛi nɔ boxing lɛ. Nakai nɔŋŋ acting lɛ hu. Eka shi nakai. Ni kɛji wɔyɛ studio kpakpa, he ni wɔdara kɛshɛ nɛɛ, ni wɔ hu wɔ, esa ni kɛ wɔshi mɛi komɛi ate shi yɛ wɔsɛɛ. Nakai. Nɛgbɛ mɛi. Tamɔ Keteku Dade tsɔse bo nɛɛ. Bɔ ni mita shi bianɛ tɔɔ nɛɛ, mikɛɛ nyɛ nɔ ko ni mimale. Kɛ mite shi, mikɛɛ nakai ni Nyɔŋmɔ he wala. Eshwɛ mɛi enyɔ komɛi. Ni kɛ amɛnajiaŋ wa tamɔ bɔ ni minajiaŋ wa nɛɛ, Ga egbee shi. He ni miwie nɔ ko kɛkɛ, egbee shi. Sane lɛ ni awieɔ, ona sane ko kɛkɛ shi. Sane ni. Sane ni. Ɛɛ, sane ni. Hiɛdɔɔ sane ni. Hiɛdɔɔ sane. Sane ni diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Sane kɛ mɔbɔ sane. Ni wɔnyɛmimɛi krokomɛi ja amɛmaŋ amɛba. Ni amɛbagbele stations pii yɛ biɛ nɛɛ. Kwɛmɔ. Factory sɛɛ fɛɛ nɛgbɛ eyɔɔ? Wɔshikpɔŋ nɔ eyɔɔ. Jeee maŋ nɛɛ eyɔɔ. Maŋ nɛɛ mli nɔ eyɔɔ. Coca-Cola kɛ. Seat of government fɛɛ yɛ wɔshinaa naa. Biɛ nɛɛ eyɔɔ. Flagstaff House kɛ nibii fɛɛ yɛ wɔshinaa. Kɛ nyɛya Adɔdi lɛ, nyɛtsɛ fioo ni nyɛkɛkwɛ akɛ nyɛwa. Oh. Ni akɛɛ bo minister. Omami ta shia, ekwɛ Ga, omami ta shia. Lɛ jeee minister. Dabi da. Shi ekwɛ shia, shi kɛ ekwɛ nɛɛ, lɛ hu ena mli. Nakai ni. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, yɛ onukpai komɛi yɛ Teshie kɛ nibii, mami onukpai komɛi, ni tɔ naa shɔ mami. Nakai. Ewɔ bei pii kɛ mitɔ majie TV lɛ nɔ, mijwɛŋ amɛhe. Nakai. Kɛkɛ mikɛka shi diŋŋ. Wamɔ nɔ, ee. Awa. Awa. Mpa ni obaaje nɔ, namɔ kɛ fɔŋ ya kɛ mɛnɛ mitɔ mada matsɔ tamɔ lɛ. Anɔkwale, ni Oketeku Dade lɛ ni mikɛ lɛ bɔ lɛ nɔ fee lɛ, e-acting feɔ mi fɛo. Eji Ataa Mensah. Model ni. Ataa Mensah model ni. Bɔ ni e-act-ɔ nakai, kɛ okwɛ acting, bɔ ni e-act-ɔ nakai nɔ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, mɛi wieɔ akɛ mije lɛ. Lɛ diɛŋtsɛ hu ekɛɔ akɛ mije lɛ. Oje lɛ. Anɔkwale mɛi pii biɔ. Osu kɔ obaŋ. Mɛi pii, oh, kɛ mifɔŋ fɛɛ, mɛi pii biɔ mi akɛ mɛni, opapa ji Oketeku Dade. Shi akɛni lɛ etsɔse mi, mikɛɛ akɛ, mɛi pii le akɛ Nuumo ni. Because lɛ titri inspire mi. Kɛ agbɛnɛ concert ko ni kɛ, miikwɛ concert waa, Fantema concert lɛ. No mli lɛ Jaguar Jokers, Opia. Opia kɛ ewebii lɛ. Oh, efee ni amɛya ya. Kɛ bianɛ aha bo 1 minute, akɛ tsakemɔ, aha bo kpɛnaa ko, akɛ tsakemɔ nɔ ko yɛ industry lɛ mli, mɛni obaatsake? Tamɔ wɔnitsumɔ nɛɛ mli. No lɛ, bianɛ bɔ ni biɛ yaa lɛ, tsakemɔ pii, jeee 1 minute tsake. Anɔkwale, tsakemɔ pii yɛ. Ejaakɛ bianɛ industry lɛ ni wɔhiɛ eyaaa hiɛ. Nɔ ko nɔ ko yaaa nɔ. Shi nii nɛɛ grant akɛhu. Tamɔ bɔ ni oyɔɔ grant akɛhu. Wɔkɔ yɛ grant ni abo shikpɔŋ to afi tɔ. Onyɛ ohu. Wɔ grant. Ni nyɛhɔlɔ shi. Grant lɛ ji nii. No kɛ ko, no oba ogba mli, okɛ ko ko bo nu ebe kome, ohiŋmɛi mli tete, ah, nyɛ nibii ni abaanyɛ afee. Babaoo, babaoo. Ewɔ bianɛ diɛŋtsɛ mifee ya kɛ. Enɛ miitao makpa. Kɛ mina Muslim sponsorship. Ni a-sponsor mi yɛ Islam lɛ yɛ. Wɔŋkɛ ŋwo kɛ wɔnyɛmimɛi Muslim hu butu yɛ. Drama ni afeɔ, miitao matsake kɛya Islam mli. Otao ojie Ga, ojie Ga mli. Ga, mafee Ga nɔ. Ga nɔ, so, oba Islam mli. Tamɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ mli. Ni abafee lɛ drama. Onu mi shishi. Bɔ ni wɔ oblayei nɛɛ woɔ atade kuku, wig kɛ nibii ni ashɛreɔ nɛɛ, sɛɛnamɔ ni baaba wɔsɛɛ nɔ ni obaana. Good content. Nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ akafee, ni afee. Taflatsɛ, ajwamaŋ ni abɔ. Kɛ nii nɛɛ fɛɛ, miitao sɛɛnamɔ ni wɔsɛɛ obaana yɛ ogbonyobu mli. Gbɔmɛi, miitao agbɛnɛ mikɛfee drama. Koni ofee. Wɔ mifo mitsɛ nyɛmimɛi Muslim. Muslim sɛɛ. Akɛ amɛwa mi. Ejaakɛ Ga biɛ wa bo, wɔ bo baaya lɛ nɛkɛ. Nakai, Muslim. Kɛ ŋwɛi lɛ hu Ga nɔ ni. Shi baaya lɛ Muslim. Nakai, baaya lɛ Islam. Jeee Islam, religion. Religion. Yeah, ni mikɛha. Nɔ ko wɔtsɛɔ nɔ ko tamɔ waazi. Wiemɔ kɛtsɔɔmɔ. Mile waazi. Ona, wiemɔ kɛtsɔɔmɔ. Waazi. Eko ji karatu, waazi. Nakai. Eko ji nii ni onɔ, bɔ fɛɛ bɔ ni ji. Onɔ mli. Example ko ma, mɔ ko kɛ eŋa yɛ. Eshia hu, ni eyaje akrowa ko, mifo lɛ kuku shi kɛ mile ebaajɛ. Eyaje akrowa ko. Ni aha lɛ shikpɔŋ, ni ehu. Ehiɛ humɔ nɔ ni eyanina tso ko, ni egbee shi. Ni Ebi lɛ, ebi nuu yana tsu lɛ. Ekɛɛ oo, mpa yakwɛ tsu lɛ shishi akɛ mana nɔ ko lo. Ni etee ni eyana kuku enyɔ yɛ shishi. Ni eyana kuku enyɔ. Ni ebakɛɛ mpa akɛ oo, miyana kuku enyɔ ko yɛ nii nɛɛ. Shi ni migbele naa, june sɔŋŋ. Ni papa kɛɛ wɔkata he. Ekwɛ maŋtsɛ ni eha wɔ shimɔ. Ekɛɛ ŋka wɔ. Ekwɛ. Ewɔ wɔkata he. Ebi lɛ ba ni ebakɛɛ mami akɛ, nuu lɛ nɔ kɛɛ, yaka gbɔmɔ ni ebɛ lolo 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 ebaana eje nɛɛ. Owu lɛ, yaka gbɔmɔ ni. Kɛshi be ni ebaagbo. Shilɛ, shilɛ, obaama obaatsi lɛ nɛkɛ. Miyana nii nɛɛ ni mibakɛɛ papa, papa kɛɛ shi. Ni yoo nɛɛ hu te shi ni eyagbɛ enaanyo. Ona, ni eyagbɛ enaanyo, ni enaanyo hu gbɛ ewu. Amɛ hu amɛbɛ nɔ ko ni amɛyafli torchlight kɛ battery kɛ nɔ fɛɛ. Ni amɛtee nyɔɔŋ mli. Ni awo kuku lɛ, ni awo kuku enyɔ nɛɛ ni akɛba. Ni amɛŋmɛŋmɛ amɛyi yɛ tsu lɛ mli. Ona bɔ ni nii lɛ, amɛŋmɛŋmɛ amɛyi yɛ tsu lɛ, ni agbele naa ni nii lɛ tsɔ wobii. Eshi amɛ yɛ tsu lɛ mli aahu. Amɛwo kuku lɛ diŋŋ. No mli lɛ, mɔ ni shi yɔɔ nɛɛ kɛ ŋa kɛ bi lɛ ka shi. Ni agbele samflɛ nɔ, emɔ kuku lɛ ni atsi ahe nɔ june. Nuumo lɛ kɛɛ amɛ akɛ, ona. Nii nɔ nɔ mli lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni obaafee lɛ, akɛ nii bɛ baaha bo. Ona akɛ enɛ kuku po nɛ. Shi bo ona, kɛ enɛ ni. Akɛ wo stories amli ni ajie. Ajie. Ebaatsake nɔ ko. Ebaakase nɔ ko yɛ mli. Anible kɛ hiŋkɔɔ. Anible kɛ nɔ ko sakawa ni afeɔ. Efee ejaakɛ nii kɛlɛ nɔ mli lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, ebaatsɔ enɔ. Ona, nakai nibii mitaoɔ mafee agbɛnɛ. Ebaawa Kristofoi lɛ. Ebaawa Muslims anɔ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ kome too wɔjaa. Kristofoi kɛ Muslims fɛɛ, Nyɔŋmɔ kome too wɔjaa. Kɛ wɔ traditional ni. Traditional ni. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ gbɛ nɔ ni etsɔɔ ni ekɛ Okpeleje lɛ shra. Okpeleje ma, ebuɔ mɔ fɛɛ mɔ toi. Ofainɛ mɔ. Ofainɛ oyɛ pen yɛ jɛi. Jamestown fisherman, ofainɛ mba. Recruitment. Wɔje shishi. Ofainɛ te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Shɔmɛ. Naa Shɔmɛ. Naa Shɔmɛ, eji gbɛ ko blɔfo gbɛ aba. Ofainɛ atsɛɔ mi Peace. Peace. Ofainɛ. Peace. Ofainɛ. Peace. Peace nɛɛ, ofainɛ te shishi? Toiŋjɔlɛ. Oh, toiŋjɔlɛ. Ni obaatao nitsumɔ. Ofainɛ. Mɛni nitsumɔ otaoɔ? Ofainɛ miitao mayawo. Wow. Trɔmɛgbɛ makpɔ, tsɔsɛɛ makwɛ. Dabi, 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 dabi. Enɔ yɛ nɛ. Enɔ yɛ, akɛ kpɔ ni akɛyawo. Ni wɔ ni, obo ita okɛ nɔ mɔ ji akɛ okɛ, obaayawo lɛ, kɛ okɛ loo lɛ ba, bɛ wɔna nɔ ko wɔhɔɔ fɛɛ. Naa Shɔmɛ wɔhɔɔ fɛɛ. Wɔya aye bo lu. Wɔye mi. Aye, ofainɛ, manyɛ maya waa. Ofainɛ ya. Ohe mi. Aya, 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 ofo etsɔ etɔ bo India nyo. Shi biɛ nɔ ya. Ah, oh, ekai ni. Ni wɔbaaje shishi. Oyɛ o. Oyɛ kpoo kɛkɛ o. Kpoo kɛkɛ. Mama chisi mabo ina. Kpoo. Masɔ mabo bɔ ni otaoɔ, kpoo kɛkɛ. Ŋkɛɛ efee mabo naa, ja be ni mina mida ma, oishi. Kpoo kɛkɛ, nakai. Bɔ ni. Ile akɛ omɔ yɛ shia. Shia ni bata yɛ biɛ haomɔ kɛ piŋmɔ ni. Ole sane ko. Ŋkɔ series ko hu. Mibi bo akɛ wɔwiemɔ lɛ nɛgbɛ ejɛɔ kɛba? Oh, wiemɔ lɛ. Mi, okɔbɔlɛ ta ko. Dabi, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛha mi. Nitsumɔ ni ji, nitsumɔ nɔ lɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ji, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛha bo. Lɔ kɛ mifee show, create, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ha mi create. Nakai, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ. Nitsumɔ bɔ ni eyaa lɛ. Migbekɛbiiashi lɛ kɛ mifee lala lɛ baa. Ona, kɛ mifee show lɛ lala lɛ baa. Shi bianɛ ni mida nɛɛ hu lɛ, lala lɛ nyɛɛɛ ba tamɔ tsutsu lɛ. Wiemɔ lɛ o. Ei, ŋmɛnɛ pɛ nu akɛ nɛkɛ Kwamina lala nɛɛ, ni bo okɛje kpo. Okɛ, ŋkɛ wala. Okɛ wala? Te wala. Etswa jita pii. Ekɛ bo hu okɛwo nɔ. Nakai. Mabi bo nɔ ko akɛ shi, bianɛ, miha bo sɛi. Kɛ wɔnukpai, wɔmajiatsɛmɛi, kɛɛmɔ amɛ nɔ ko. Nɔ kome pɛ ni mitaoɔ mawie, no lɛ jeee nitsumɔ nɛɛ. Jeee nitsumɔ nɛɛ sane. Shi nɔ ni ŋaa nɔ yɔɔ. Shi nɔ ni makɛɛ wɔ Gamɛi, maŋtsɛmɛi kɛ amɛmɛi ni nyiɛ amɛsɛɛ fɛɛ ji, shikpɔŋ, ahɔɔ shikpɔŋ tsɔ. Eyɛ mli akɛ atao shika. Shi ahɔɔ shikpɔŋ tsɔ. Ni gbekɛbii ni baa bianɛ tɔŋŋ nɛɛ, amɛyi fa. Bo diɛŋtsɛ ya akutsoji lɛ komɛi amli. Mɛi komɛi yɛ ni kɛ Nyɔŋmɔ nɛ, amɛbɛ shikamɔ. Mɛi komɛi yɛ ni amɛbɛ nii nɛɛ, shi shikpɔŋ ahɔɔ, hu bianɛ ahɔɔ shikpɔŋ aha. Eko ni yɔɔ wɔjɛi nɛɛ ni mile nɛɛ, afo shikpɔŋ aha. Taflatsɛ, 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 sɔnunyo. Over 80 acres. Bianɛ lɛ etsɔ shikpɔŋtsɛ ni ehɔɔ. Atara shi. Wɔkaba shikpɔŋ yi lɛ, tamɔ bɔ ni wɔniimɛi kɛ nibii baaye lɛ, ebaafee ahuntoo. Within some 10, 15 years kɛmiiba, ebaafee ahuntoo. Wɔyɛ wɔmaŋ shi wɔnii baafee mɔbɔ. Nakai, agbɛnɛ nɔ kome ni mitaoɔ ni mawie ji, Ga wiemɔ, mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni ewie. Shi kɛ otee maŋ mli ni Ganyo diɛŋtsɛ ewie tsui. Kɛ otee Chorkor bianɛ, tsɔɔ kɛ onyɛmi Ganyo kpe ni ewie, ja ewie tsui. Ewiemɔ mli dani obaana akɛ mɛnɛ Ganyo. Wɔnyɛɛɛ wɔ portray Ga wiemɔ. Wɔwie, atsɔɔ gbekɛbii lɛ hu Ga wiemɔ yɛ shia. Ona, jeee, "Daddy, how are you?" Skul lɛ akaseɔ nii, aloo jeee blɔfo amɛkaseɔ yɛ jɛi? Gbekɛ diɛŋtsɛ bo mɔ ni owieɔ daddy nii, ewieɔ blɔfo lɛ fe bo. Ebaawie fe bo. Ejaakɛ blɔfo lɛ ekase yɛ skul lɛ. No gbekɛ ko yɛ ni doctor ko ni kwɛɔ mi lɛ, ekɛɛ atsɛɔ lɛ Odoi. Shi enuuu Ga. Lɛ ekwɛɔ mi. Ga wiemɔ kɛ ewie, ewie sɛɛsɛɛ. Ewie Ga sɛɛsɛɛ. Atsɛɔ bo Odoi. Odoi hu. Ɛɛ, shi blɔfo lɛ kɛ okɛ ŋmɛ shi, ebaalɛ mɔ lɛ. There's a city to your head. Ole, ejo ŋgba mi ee. Gbi nɔ ni ewie bɛ ŋma. Etaoɔ ni manu shishi mli nɔ ni ewieɔ kɛshɛ. Your head is and your skin bɛ ŋma. Kɛ mi no ŋma. Health, I'm talking about your health. Ganyo. Trubutu. Ni nyɛ gɛn wi. Trubutu. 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 Kɛlɛm five. Ofainɛ, you know, ebi eni ba wa mɛ ŋa wa ni. Okay. You know, ebi eni ba, pi kwa wa mɛ ŋa tso ba ni. Nyɛ mɛ ni nyɛ ba gbekɛ. Gbekɛbii ni oblahii kɛ oblayei ni ba. Bianɛ, bɔ ni je lɛ mli etsɔ. Kaakwɛ naanyo joo ni eju, ni bo obaakɔ oyajo nakai joo lɛ. Ajoo nakai, wɔyinɔ ebɛ lɛ nakai. Bianɛ efee tamɔ anible, mɔ fɛɛ mɔ miitao shika. Shika nɛɛ ni ataoɔ nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni ji obaagbo shi. Kɛ otsɔ gbɛ nɔ kpakpa ni obaana shika, loo Nyɔŋmɔ baaha bo shika, osɛɛ kɛ ogbo lɛ, abaabi bo sane. Eko ete shi ni ji sakawa ni afeɔ nɛɛ. Mɔ ko etsu nii aahu yɛ ablotsiri, okɛɛ eba, ebaye wɔniimɛi. Onii yɛ mli ni abaye lɛ, onii yɛ shika nyɛ aye. Bibi, onii yɛ shika nyɛ aye. Yeko shika ko. Shi nyɛkɛɛ abaye wɔniimɛi shika, wɔnyɛ nyɛbaaye amɛ. Oye la. Kɛ oye mɔ ko nɔ ko ni ejɔko nɔ ehako bo lɛ, okwɛ ehiɛ, okwɛ ehiɛ. Bo ŋkɛ yoo. Ao, comedy fioo ni wɔkɛya, comedy fioo kɛkɛ ni wɔkɛya. Shi ntso gba mi. Mami ŋmɔ ao. Ao, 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 comedy ni wɔkɛya. Ila ka omɔ eshia, ntso gba mi bo emi. Mɔ ko, Fante nyo ko ya oyo. Ni eŋa, eŋa, ekɛ ŋa yɔɔ. Eŋa, daa nɛɛ egbɛi naa, daa nɛɛ egbɛi naa ni ana jɔli. Jɔli lɛ lɛ wu lɛ, kɛ esumɔɔɔ nuu lɛ shi nuu lɛ kɛɛ, mahe mashi maha bo. Kɛ fee yoo lɛ fee nɔ kɛ gbee lɛ. Mahi nɔ amɛ mashi amɛtsɛɔ lɛ mahi. Mahi nɔ abɛtɔ ama mi ndi na abro mɛ sa. Mahi nɔ abɛtɔ ama mi ndi na abro mɛ kɛjɛ otiri mɔ de pa. Mahi nɔ bɔ mi tebi. So ama wie fi. Amɛfo mi. Ijo. Ijo gba mi ee. Amɛyi wɔ ee. Oni ko ana, ayi mi. Ile nana, eni matsɔ, eni yɛ mɔbɔ jo. Oyiwaladɔŋŋ, Naa Shɔmɛ. Oh my God. Oyiwaladɔŋŋ. Nuumo, adaasetsɛ kɛha bo. Mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ. Yoo, kɛha lɛ. Mabi fua. Ŋmɔ awo bi bo yɛ biɛ, ela akɛ bo wo bo yɛ shia. Ni nɔ ni wɔjie yɛ nɔ wɔha bo, ela akɛ ogbɔ nakai nii. Amɛkɛɛ amɛyɛ, ekɛɛ amɛyɛ. Ayɛ pii ni amɛkɛbaaha wɔ. Ekɛɛ lɛ Ga, ekɛ tsui nɔ. Kɛ ala Ashanti script po efee. Ehewɔ wɔmiikpa nyɛ fai. Nyɛwaa amɛ. Amɛyɛ, amɛtao amɛtrain mɛi. Fɛɛ mɔ ni taoɔ ekɛ onɔ, ekɛtsɔ bo nɔma. Nakai, kɛ ona mi lɛ, mikɛ nɔma baaha bo. Koni otswa lɛ. He fɛɛ ni obaatsɛ lɛ yɛ, ebaaba. Interview fɛɛ ni otaoɔ, shi moŋ kɛ ŋlɛ fioo afo nɔ. Koni nuumo ekɛya ekɛba fiofio, nakai ni. Miheɔ miyeɔ akɛ okase nɔ ko yɛ mli ni wɔbaawie akɛ, oo yoo, talent ni yɔɔ omli lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni o-project, kɛ onu nibii komɛi he yɛ omli lɛ, mile akɛ shi ni eta ni efee bo ŋmlɔ, nɔ ni ajie hu oŋmɔ aahu. Nakai ni, bɔɔ mɔdɛŋ ni otao lɛ, obaana esɛɛ gbɛ kɛ ebaada wɔ papa ko shi eha mi. Yoo, Nuŋua ajɔɔ lɛ. Nuŋua ajɔɔ lɛ, ni kɛ nɔ kɛ mi nɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni haa mɔ nɔ, Nuŋua hu haa lɛ. Amen. Nuŋua akwɛ ni kɛ nɔ kɛ mi nɛɛ, ni ekɛha bo. Amen. Nuŋua ajɔɔ bo. Amen. Nuŋua ashã loo nitsumɔ ashwere. Amen. Enyɔlɔ abonsam, ajɛi, akpasoi, genies fɛɛ ni baakɛɛ egbɔ naa yɛ nitsumɔ mli lɛ, Nuŋua diɛŋtsɛ egbe lɛ. Daa, nakai. Amen. Amen. Ejaakɛ mɔ ko jije onaa, ni ebɛ je lɛ mli, ebaajije onaa eko. Daabi, daa. Mɔ fɛɛ mɔ ni jije mɔ naa, Naa Nuŋua agbe lɛ. Nakai ni. Egbe lɛ. Nakai ni. Kɛ egbe lɛ, ejije onaa. Yoo. Okay. Amen. Nuŋua Jaasetsɛ ajɔɔ bo. Yoo, mi papa, wɔjɔɔ bo daa yɛ biɛ. Nakai. Akɛ ohiɛ mli. Nakai. Kɛ mɔ fɛɛ mɔ afee wɔ nɛkɛ, kwɛ Ga baaya hiɛ. Ŋmɛnɛ otsi hu efee be ko. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ, kɛ Okpelejeŋ ba, nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ. The Naa Show, baby, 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 baby. With Naa Shɔmɛ, Naa Shɔmɛ, Naa Shɔmɛ, Naa Shɔmɛ.